Я хотел бы сделать все возможное в России, выиграть эту битву. Молодец! Сила! Красавчик! Warganet digegerkan dengan sebuah video yang ramai beredar di media sosial Telegram pada Rabu 10 Juli 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan relawan Jepang yang bekerja di pihak Rusia. Seperti diketahui bersama tidak hanya negara tetangganya, Rusia juga turut mengajak negara-negara yang memihaknya untuk ikut membantu melawan Ukraina, bergabung dalam tentara bayaran asing. Tampak dalam rekaman tentara asal Jepang itu sibuk berkomunikasi dengan rekan seperjuangannya di kubu Rusia. Kesulitan bahasa tidak menjadi penghalang keduanya, sebab mereka mengandalkan aplikasi penerjemah pada handphone untuk berkomunikasi. Video ini kemudian viral dan mendapatkan beragam reaksi dari warganet. Это вот наш из Японии, да ты? Да. Приехал защищать родину Россию. Это что? Ты приехал защищать родину Россию, да? Дай Бог тебе здоровья. Молодец. Лучше, да. Я хотел бы сделать все возможное в России, выиграть эту битву. Молодец. Сила. Красавчик. Дай Бог тебе здоровья. Все. От души. Держись, брат. Мы тоже с тобой рядом. Будем помогать, чем можем. Хорошо? Все. Давай. А вот, Петрович, как она? А вот готовимся, наши пацаны к бою. Заряжают. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.